I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, bon dia, happy Saturday! Um, well, mi kier kuminsá na bisa boso ku esaki ta un pre-recorded episode. Awe mi lo ta eigenlijk formando parti di un konferensia ku mi ta haña hopi importansia, ku ta e konferensia di Diversity, Equity and Inclusion in the Dutch Caribbean in Healthcare. Um, so boso lo wak informashon tokante esei riba mi social media si boso ta follow mi. Si ainda bo no ta follow mi riba social media, Kòrda ku mi Instagram ta at sincerely.carolina. Bo por follow Zina Talks tambe, unda ku nos ta share hopi informashon riba diferente tópikonan, inkluyendo lokual ku nos ta papia di djele awe i otro dianan. Mi ta spera ku bo siman ta un bon siman, whatever that means to you. Mi ta spera ku ta Relax, si bo ta ta kier pa ta relax, si ta ta druk, mi ta spera ku ta ta bon druk, anto ku bo a logra hasi kosnan ku bo kier a hasi. Kòrda ku ta weekend, ban keda trankilo, mi sa ku temporada di fin di aña ta yegando, anto nos tur ta excited, nos ke shop, nos ke hasi hopi kos. Tin pasenshi ku otro, tin pasenshi den tienda, tin pasenshi den trafiko, you know, things I say every week. Prome ku mi sigui, mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors pa laga mi papia. Di locual cu mi kier papia, like I usually say, whatever I wanna talk about. So mi kier a bisa danki na La Roche, mi kier a bisa danki na Total y Febreze. Also, otro siman nos bai haci giveaways. So, atrobe, si bo no ta follow mi ainda riba social media, make sure you do. Nos bai tin um, fun giveaways. Eigenlijk e giveaway aki, mi ke scucha back for di boso. Kua ta boso favorite episode? Kiko boso siña? Anto asina nos ta bai haña e winners nan. So don't be shy. Riba e stories nan bo ta bai haña e little boxes nan. Bo por manda nos un message. Whatever bo ta sinti most comfortable with. Pero laga mi sa euri kiko bo a siña. Anto asina bo ta participa. Without further ado, manera ku boso sa, mañan ta dia di hende hòmber. E ta algu ku nos ta para keto na djele. Mi sa ku tin hopi di boso eifó ta bisa ora ku ta dia di hende muhé. Pero no tin dia di hende hòmber. Anto mi kier a kòrda bos ku sí tin un dia di hende hòmber. Anto esaki ta un dia hopi importante pa nos para keto riba eigentlik siña kosnan ku hende hòmbernan ta struggling kunele, sea si ta. you know, salud, mental, físico, whichever. Dus tur añanan ta um, kies un tema. E aña aki organisacion internacional a kies pa e tema ta Zero Suicide for Men. Um, mi ta e tema aki hopi importante mirando ku hende homber um, hopi biaha ta muri pa forma di suicidio mas ku hende muhé. Um, i esaki ta un problematica grandi i e ta un problematica tambe ora nos ta papia di e region di Americas. Pero awe mi tin un profesional di salud mental, un hende homber, cu hopefully lo duna nos un tiki mas informacion di con esaki ta zita right na Aruba, anto kico ta cosnan cu nos tin cu tene cuenta cune. So yes, bon dia Jose, con a bay? Bon dia Carolina, con ta bay? Bon, danki. Jose, con nos un tiki di ken bo ta, anto pakico bo ta akinan awe? Ok, mi ta psicologo, trahando den Stating Hunto. Den e parti di mental health y nos ta haci full e proceso di parti ambulatorio den e parti di salud mental den Staten Hunto. Ok. Um, ora ku nos papia di salud mental, semper no, mi ta gusta pa nos splika un tiki di kiko esaki ta. Pasobra ta un palabra hopi grandi, no? Ora ku nos ta papia di um, salud mental den e ramo psikologiko, kiko ta, di kiko nos ta papiando? Ok. Salud mental ta unda e e individuo por ta relacionando bon cu su mes, en consecuencia e por relaciona bon cu su entorno. Ok. Esey ta ora nos ta papia di salud mental. Mi, mi ta kere ta hopi importante pa nos evita tin biaha hopi tecnicismo pa e por ta mas comprendibel. Claro. Con mi ta relacionando cu mi mes positivamente. Esei no ta papiando di ku no tin situashon, no tin problema, no tin difikultat, nada di esei, sino ku apesar di tur esei, mi ta relashonando bon ku mi mes. And then, ku mi por relashoná bon ku mi entorno, ku mi por ta un siudadano ku ta produktivo pafó di mi portanan di mi kas. Ok, dus manera trabou, areanan social, tur caminda, no? Correcto, correcto. Sí. Ta inderdaad esei ta hopi importante, algo cu bo menciona, cu nos tur ta pasa door di situacionnan cu por ta ta dificil, incomodo y ya, salud mental no necesariamente kier men cu e cosnan aki no ta pasa, pero mi ta kere ta con bo ta reacciona y procesa nan, no? Anto y nan hopi biaha, hopi hende ta haya sa eigenlijk pa nan mes mi ta kere, ora cu epale por ta mi no ta ekipa pa deal cu e situacion aki of mi no tin e toolsnan pa procesa locual cu ta pasando. Anto e por ta nan ta busca un ayudo, right? Correcto. Awor Jose, ora cu nos ta pensa riba e issuesnan aki, no? Mi ke men issues as in everyday life cu cu nos tur ta enfrenta, pero kico ta cosnan cu boso ta wak cu por ta hende hombernan ta tin mas dificultad pa por ta cope cu nan, bay om cu nan, y no necesariamente den comparacion cu hende muhe, pero gewoon kico ta cosnan cu nan ta presenta mas tanto cu nele, kico nan mester, kico nan hulpvraag ta, ayudo of sosten cu nan ta busca. Ok, na comienzo nos mester remarca cu un di e razon pa cual e presencia di estadistica mas halto den suicidio di hende homber ta un di e motivo principal no paso tin mas hende homber cu ta experiencia e situacionnan di pensamento di suicidio, e intencionnan di suicidio, sino e hecho di Ku hende muhé ta mas open pa buska ayuda un poko mas lihé. Anto ora nos ta papia di e un di e challengenan ku hende hòmber tin pa por mantené su salú mental, pa por enfrentá depreshon, pa por enfrentá situashon di pensamentu di suisidio, ideashon suisida, ta e difikultat ku hende hòmber tin si mi buska ayudo. E ta papia malo di mi masculinidad. Ja. E ta papia malo di ami como homber. Sowieso esaki no ta algo cu djis un hende ta di repente pensa cu No, dor no. cu mi ta homber y mi busca ayudo e ta e no ta algo gratis e e condicion e prehuicio ey e ta un cos cu nos ta herede tin biaha for di nos cultura nos cas. Correcto, correcto. Ah, frasenan ta mas facil pa un mayornan bisa un yu hòmber no yora ku pa bisa un yu muhé no yora. Yes? Ke ta wòrdu mas akseptá, no? Yes. Ta wòrdu mas akseptá. Entonces si un yu muhé ta yora, nos ta un poko mas fleksibel kuné. Si un yu hòmber ta yora, nos ta un poko mas strènt kuné tin biaha. Entonces esei ta kondishoná kaba ku mi ta Auto-observá mi mes, mi ta wak mi mes komo débil, komo no kapas. Anto esei por ta un rason pa kual hende hòmber tin difikultat pa djis dil ku sierto kosnan i si no por dil kuné, buska ayudo. Korekto. I bo a menshoná algu hopi importante, no? E parti di for di edat hopi yòn. Algun siman pasá mi a papia ku dos hende hòmber den dos diferente episodio durante luna di salud mental. Anto un di nan a menshoná algu ku a pone mi para kieto na djele tambe. Anto e ta bisa, bo sa for di edat hopi yòn un un bo por tin dos ruman, por ehèmpel, mucha muhé ku mucha hòmber na kas. Por tanto mesun edat. Anto lokual bo ta menshoná no, e mucha muhé ta kuminsá yora, anto tur hende ta dun'é su espasio, e mucha hòmber no. I uno en bèrdat e ta krea e ku bo ta oké bo ta siña for di un edat yòn ami no mag òf esei no ta akseptabel pa mi, pero alabes tambe algu ku el a splika mi ku mi ta kere promé ku esei mi no a para ketu na djele ta ku Nos ta mas tolerabel tambe i nan komo hende hòmber tambe, na ora ku un hende muhé ta ekspresá su mes i por ta papia di su problema ku na un otro hende hòmber. I esei no ta konta solamente pa e otro hende hòmbernan, pero pa hende muhénan tambe, ku nos ta akseptá hopi mas fásil, nos ta mas open ora ku un amiga, un ruman muhé ta bin pasa aserka nos, kombersá, yora, por ehèmpel, ku ora un hende hòmber hasiel pasobra komo hende muhé Tambe bo ta karga e prehuisionan di ku un hende hòmber no por hasi esaki. I mi ta kere ta algu hopi importante pa nos para ketu na djele ku e tipo di di prehuisionan aki òf kulturanan aki no solamente tin un impakto riba hende hòmber pero riba hende muhé tambe. Dus kon nos ta. komportá nos mes, anto kiko nos ta nos ta willing pa skucha òf papia. Korekto. Dus mi ta kontento ku ku José a trese esei dilanti, e ehèmpel spesífiko ei dilanti bèk pasobra awendia mi ta kere mas i mas hende ta realisá ku e ta un realidat, mas ainda e stap pa yega na buska ayudo ta un stap grandi. Korekto. José, ora ku ku hendenan ta yega bo seka boso, no? Manera bo a menshoná, hopi bia hende muhé ta buska ayuda mas lihé, pero hende hòmber si nan a yega na buska un ayuda hopi bia ta den un situashon ban bisa mas severo òf mas situashon por ta di krísis kaba òf ku no ta ta un desishon propio. Esei tambe bo tini ku ku tin hendenan ku no no ku nan kier buska ayuda pero por ta un hende ta pone un ultimatum òf via hues, bo sa un situashon a a eskalá. Na momento ku nan ta yega, bo por bisa, hey, mi ta wak ku e problematika aki òf e preokupashon aki ta bini mas dilanti ku otro. Por ehèmpel, problemanan finansiero, mi no sa si adikshon. Kiko ta e kosnan ku bo ta pensa bo ta wak i bisa, epale, esei ta esun ku mas mi ta wak? Ok, un komun denominador den e prosesonan aki ku hende hòmber ta e echo ku semper e generalmente nan ta bin na pidi ayudo ora e situashon ta un poko mas kritiko. Nan ta purba hasi mas posibel pa deal kuné pa drech'é. Nos tin ainda un kultura unda e figura maskulino tin hopi peso riba dje, tin hopi karga. Mas ke e figura femenino ta hopi mas habri awo no manera antes un hende muher ta ta na cas mas tanto take care de yu awo no tin hopi diferencia den esey tur dos ta den campo laboral y nos tin cu acepta cu hende muher tin bia ta destaca mas miho den cierto profesion y ramo mas cu hende homber tin biaha yes. Anto e e sensashon di mi tin ku ta responsabel pa algo. Mi tin un figura ku no por ta den un situashon asina. Paso si ami komo tata o komo ruman hòmber ta krag anto ki ta bai para di e resto di e famia. Anto e peso ei di mi tin un responsabilidat ku mi famia sea pareha, yunan, rumannan, pasobra mi ta ruman hòmber, ruman muhé, anto mi mester ta mas fuerte. Entonces ei ta hasi ku e situashon lo bai un poko mas leu, ignorando ku e problematika di salú mental, por ehèmpel depreshon, no ta diskriminá. Korekto. Anto esaki no tin te maken ku si bo ta hende muhé o hende hòmber. Esaki tin te maken ku un problema di depreshon, por ehèmpel, por bati e porta di kualkier hende na kualkier momento. Mayoria di e inisiashon den diferente problematika di salud mental ta kuminsá ku un proseso di depreshon. Ok. Dus ku nan ta, nan mes ta realisá ku mi no ta sintiendo bon. Yes. Un temporada hopi largo, no? Yes, no solamente ku nan ta realisá, sino ku tin biaha nan mes ta manera, hey, ami a purba hasi esei e no traha, mi a purba hasi esei e no traha, anto e kos ta bayendo fo'i man. Mi ta hopi iritabel sin motivo. Ok. Mi no ta durmiendo bon. Ta un razon ku ta pusha hende Pa buska ayuda. Sin importa si ta homber o muher, Ok. buska ayuda mas fácil. Mi ta hopi overthinking, mi ta pensa hopi, keda pensa. Mi ta perdiendo mi concentracion, mi ta den un proceso di, di hansha, atake di panico. Entonces ei ta, ta puntonan unda hendenan ta bisa ok, ah, mi no tin otro caminda. Entonces mi Correcto. tin cu bai busca ayuda. Ja. Mi ta kere i nan atrobe, no, ta unda ku ku nos ta ripará ku kiko ta ta wòrdu konsiderá akseptabel òf no. Pasobra ya den un un sosiedat, un famia, bo ta ripará tambe hopi biaha ora ku un otro hende, hey, bo sa bo no ta bo mes último tempu. Pero algu ku mi a ripará di hende hòmber, vooral ora nan ta yòn, manera adolesentenan, Ta ku e parti di iritabilidat por bira agresivo hopi lihé. komprondé. Anto nos tin e tendensia di bisa, ah ya, pero e ta mucha hòmber, e ta yòn. Bo sa? Anto, ah, el a bringa na skol, pero por ta e ta haña un zundra, pero e ta, ya, e ta asina mucha hòmber ta. Anto di nos no ta por ta para kieto na ku epale por ta tin algu mas pasando ku mester atenshon. Kon kon iritabilidat eigenlijk, si José por splika un tiki, kon esei por presentá su mes den hende hòmber? I si i si José por duna por ta un konseho over di esaki ora un hende ta eksperensiando esaki? Ok, ora nos ta papia di proseso depresivo nos tin diferente síntomanan ku segun e DSM 5 ta manera e buki di Tur loke tin te maken ku problemanan mental, médiko tambe tin biaha, e ta indiká sierto síntomanan básiko, elemental, ku tin te maken ku rekonosementu ku por ta mitá den un proseso depresivo. Mi kier bin na detayes un poko mas di depreshon, un poko mas dilanti, promé ku promé mi kier kaba esaki. Anto un di nan ta e iritabilidat sin mas. Okay. Ku ta algo manera bo, bo no tin un rason sufisiente pa reakshoná di e manera aki. Okay. Kualkier kos ta pone bo eksplotá. Bo ta bai den un sero te shen sin mas. Yeah. Siendo ku no ta asina, esei no ta bo komportashon normal. Yeah. Eh, otro síntomanan tambe, of e principal síntomanan tambe ta e pérdida di smaak. Bo no tin smaak di nada. Okay. Mi no ta papiando, mi se mi, mi ta bai amplia un poco mas dilanti. Mi no ta papiando di un eh, dia ku bo por sinti manera awe mi no tin gana di nada, ni lanta, mag. Nos como hende mag di sinti asina. Claro. So, Hopi hopi biaha Google no ta yuda nos hopi. Ay, sí. So, Dr. Google. Dr. Google tin biaha hende ta bai check. Ok, laga mi wak. Mi ta sintiendo down. Mi ta sintiendo laf. Mi ta sintiendo, español decimos aburrido. Estoy aburrido. Pero esei no necesariamente ta un indicativo di cu bo ta den un proceso depresivo. Mester por lo menos tin cinco sintomanan elemental. Un sensacion di abandono, di desesperansa, irritabilidad, irritabilidad sin mas, sin motivo real, pérdida di soño ta un tambe, tambe cu por bini, tambe bo ta experiencia e ora pensamientonan di Bida no ta importante mas. Yeah. Mi no ta papiando atrobe, mi tin ku hasi paréntesis paso e, e persona ku kada bes ku un hende sinti ku su bida no tin sentido mas e ta depresivo. No nesesariamente. Yes? Si mi perde un ser kerí i mi ta sinti ku mi bida no tin ningun rason pa sigui na e tera aki, e ta mi ta den un proseso de rou. Aha. Mi no ta den un proseso depresivo. Korekto. Uh, anto e, e falta de klaridat ei ta hasi ku tin biaha nos ta yama tur kos depreshon. Korekto. I e I esei por ta ta hasi eng, no? Pa un Sí. hende ribisa kinan ta sintiendo. Pasobra si bo ta komprondé ku ta normal pa bo sinti tristu, ta normal pa bo sinti manera bo ta menshoná, no, ku bida no tin sentido òf un tiki desesperá òf desilushoná ora algu manera un mayor a muri òf un familiar ku ta den e proseso di rou i bo ta komprondé ku esei ta parti di e proseso. Uno bo por ta mas open about it tambe, pero mas Correcto. tranquilo cu bo mes, cu ok, ugh, e feeling ki no ta leuk, of mi no gustele, pero e ta parti di e proceso. Correcto. Y mi, mi por monitor e tambe y bisa, ok, bo sa mi ta sintiendo asina pa hopi largo cabo, anto eri bo por papiele cu un hende mas facil. Siendo cu si bo ta pensa cu bo nunca ta supose di sinti asina, Ja, mhm. y bo ta sinti, bo ta, hera bo ta bay den Panico completo, pasobra bo ta bisa, oh my gosh, dikon mi ta sintiendo asina? Correcto. Un di e situacion cu ta presentando hoven den, hopi den poblacion teenager ta e hecho cu nos no, e mayornan, generacion di mayornan nobo no ta duna space pa esaki. Nos no ta permiti pa un mucha deal cu frustracion. Semper nos ta purba scapa nan, salva nan. Ora nan ta sinti laf, Nos ta buska buska algo pa nan hasi. Ora nan ta sinti man'é sin smak di algo, nos ta preocupa, pakiko e no tin e smak? It's fine. E ta ok. I esei ta un rason pa kual e poblashon teenager ta enfrentando difikultat kon pa management su emoshon. So no ta tin sufisiente espasio den e proseso di e e mayornan den su kriansa pa laga nan sa ku ta fine ku bo ta sinti laf, ku ta oké, ku no tin nada wrong. Ekspertonan den proseso aki ta bisa ku e parti di nos cerebro eh, ku ta parti di kreatividat ta wordo stimulá o ta bin bei mas ora nos ta den proseso ku nos ta sinti nos mes sin smak di nada. En español decimos aburrido. Entonces nos mester tin e consciensia di ku no ta existi i e no ta saludabel un liña felis, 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 felis forever, forever. No Promé no por. Number un. Di dos, e no ta saludabel. Bida mester tin su alto i abou. Awe mi tin hopi smak di tur kos. Pero por ta aki tres dia mi no tin gana di nada. E ta ok. Anto un desafio ku e globalisashon i e sosiedat unda nos ta biba ta pone nos ta e echo ku nos no tin e space pa para. Nos no tin luga pa tin un momento di calmo. Correcto. Cu no ta asina cu nos generacion di nos mayornan. Nan ta sa para, nan ta tin su momentonan pa enjoy, su momentonan di trabou. Awe no tin hopi diferencia. Nos cerebro no tin un espacio pa por tin calmo, pa no pensa nada, pa mi ta concentra den nada. Mi tin ku bisa ku ami ta tipo di persona ku ta kompletamente kulpabel di esaki. Mi ta ègt un tipo di persona ku mi no ta gusta mes e e e sentimiento di para kieto. I bo sa duna mi mes espasio pero mi oyentenan sa tambe mi tin hopi aña ta bai terapia, mi tin dos kondishon tambe ku ta kontribuí na esaki, dus mi ta train Esaki hopi, pero den mi OCD hopi bia mi tin e miedo ku si mi ta bai para kieto mi ta bai haña e pensamentonan intrusivo ta bai bin mas, no? Pero e ta atrobe un práktika i ku once ku bo ta komprondé kiko e ta, ku si e ta un dia mes ku ta kieto i e bin dilanti, bo ta dun'é su espasio i ku e ta parti di un proseso. Pero e ta tuma pa uno bo ta durf di buska informashon i buska ayudo ku e pale e kos ku e ta manera. Mi no sa kiko ta, mi ta haña fastioso. Pero bo ta wak en berdad ku si bo no bo no a haña espasio nunka pa sinti e kosnan aki òf duna bo mes e e ruimte pa sinti diferente emoshonnan ora ku un emoshon ménos positivo presentá bo ta spanta. Esei ta un di e e importansia i semper mi ta purba duna guia na e pashèntnan pa komprondé ku no tin Matisnan den nos emoshon. No tin emoshon preto ni blanko. Tin emoshon. Yes. Alegria, miedo, rabia, vergüensa, guilty, kiko ku ta. I ta oké. E ta parti di nos komo funshon di hende. Esei ta hasi nos diferente di otro espesienan di den e tera. Anto nos mag di sinti rabia, locual cu mi no mag ta di kibra e porta. Correcto. Yes. Sí, Mi mag di sinti miedo, locual cu mi no mag ta di pensa cu ami ta algo extraño pasobra mi ta sintiendo miedo. Yes, anto asina cada emocion mester, nos mester ta open pa nan, habri pa nan, pa ora nan bini nos no keda push'é. Mas mi kier push'é, ménos nan ta bai. José, un pregunta. Di unda bo ta kere, i por ta bo tin un kontesta pa mi pregunta, por ta no. Pero di unda bo ta kere e pensamentu a bini ku ora nos ta papia di emoshonnan manera por ehèmpel ta tristu, ta rabiá, ku esakinan ta emoshonnan ku bo mester tin bèrgwensa di nan òf ku Mane bo no ta supos di sinti i ku bo tin ku skonde nan. Mi sa ku nos ta kosnan ku nos ta heredele di kultura etcetera, pero hopi bia bo ta skucha manera un hende hòmber mester ta fuerte, bo sa. Anto mi ta djis wonder kon nos yega na e punto ku nos a disidí ku fuerte kier men ku esakinan no por, anto ku esakinan ta mane mahos, anto si bo sinti nan tin algu robes ku bo. Di unda bo ta pensa por ta e esaki ta bini? I si bo no tin un kontesta tambe ta bon. Pero Es mi ta ok. djis wonder. Ah, un di su kondishonamentu ta e famia, no? Ok. Nos tin ku korda semper ku nos no ta diferente di famia. Hopi mayornan ta bisa, ami no sa. na ken e yu ki a sali. Mi ta responde nan net na boso. No tin otro manera. Sí. E nan ta net nos kopi. Nan ta bin ku su disko bashí. Un mucha ta bin na e mundo aki i e ta bin huwon bashí, empty. No tin nada den su den su cerebro. Abo e ta bai krea rekuerdo a base di eksperensia. Anto famia ta e promé. E di dos ta e kondishonamentu soshal. Si mi ta wak ku mi nunka por a wak mi tata yora. Yes, anto i ora mi yora nan bisa mi stop di yora o pakiko bo ta yora i nan ta kondishonando mi. Un mucha ta bai tin semper e pensamento ku mi mayornan ta mi kuidador. I nan tin rason. Yes. P'esei aunke nan ta den un kontèks di abuso, nan lo keda ke tu bai attach na dje. Nan lo keda ke tu bai pegado na nan. Nan no ta wak su mayornan komo negativo. Ora bo bira grandi bo ta realisa, hey, nan a abusa mi, nan a maltrata mi. Ora un instancia ta tuma bo over nan a crea conscienshi. Pero si bo ta pone un mucha kies entre su mayor cu ta abuse y e instancia ta kies e mayor. So den mente di mucha nos ta programa pa pensa cu nos mayor ta nos cuidador. Anto for di nos cas, for di nos sociedad, for di nos cultura tambe, e sociedad tambe ta inclui scol. E ta e ta inclui nos famia extensivo tambe, con mi primo, con mi omo, con mi tanta, ta ta reacciona ora mi ta ta yora of con ami a wak con nan a reacciona cu otro. Ora nan ta rabia Anto of nan ami ta ta prefera contento. miho siña dor di wak kiko ot a pasa cu otro cu mi mes bai den e caminda ei. So e menasa cu mi ta percibi ta mi ta perde mi luga Serka mi kuidadornan. Ok. Enton mi no, pa un mucha esei ta algo hopi horibel. Korekto. Anto ria ora nan ta krese i mas difísil ora ta bira pa rekondishoná eigenlijk. Korekto, Lokual ku sí. bo a siña den den e edat hopi yòn, no? Yes. José, i por ta esaki ta un un pregunta mi ta kere hopi importante tambe. Otro kos ku mi ta skucha hopi ta ku ku mayornan ta bisa muchanan òf hóbennan, Abo di ki bo ta papia bo ta tristu, di ki bo ta papia di depreshon, abo no mester sinti e kosnan, anto hopi biaha por ta mayornan no ta no ta duna e e yunan un un espasio pa buska ayudo pasobra nan ta bisa esei no por ta posibel. Pero ultimo tempu nos a wak ku esaki uno. Mi ke mende hendenan den e e mundo di salud mental sa ku esaki no ta bèrdat, pero nos ta wak tambe mas i mas den notisia ku na edatnan mas yòn hendenan ta komete suisidio, anto hende ta manera den shòk ku bo sa foral mucha hòmbernan edatnan yòn, hóben adulto òf hóben ainda adolesente i ta manera un kos ku kon por ta posibel bo sa. Mane e ta e den e cerebro e no ta computing, e no ta make sense. Por ta José por splica un tiki con esaki tambe ta presente den den hobennan y den den por ta mucha hombernan tambe. Ok. Ora un ora un mucha ta crece, ora nos ta papia di e hobennan nos ta papiando di un proceso unda nan a pasa dos etapa hopi vital. Cu nan ta yama e prome di dos infancia. Cero aña te seis aña ta nos prome infancia. Seis aña tu diesdos, diestres aña ta nos di dos infancia y nan nos ta pasa na nos edad di teenager. Edad di teenager expertonan ta considere nos di dos nacimento. E nacimento di di hende ta wordo compara como un naufragio, ora un hende Perde riba lama. a perde riba lama. Esey ta e momento di bo nace, ta algo hopi traumatico pa un baby ora e sali fo'i di e neshi ei den mama ku ta asina safe ku tin tur e e protekshon. Ora nos ta den etapa di di nos prome di dos infancia ta momento unda nos ta bai pone e fundeshi pa e ciudadanonan di bien di nos sociedad. Ta e momento ei. Un proceso depresivo no ta bin zomaar. Okay. Un proceso depresivo, si nos ta papiando di depresion y nos ta haci diferencia, manera mi a enfatisa na comienzo di depresion, no ta bin zomaar. Razonnan pa cual nan ta bin ta maltrato fisico, maltrato verbal, unda cada vez cu mi ta acerca na mi mayornan, nan, nan no tin. Autorregulashon pa papia trankilo ku mi. Nan ta papia semper den un bos halto. Abusonan seksual, sea mishimento so o sea mas un mishimento, ta un rason di eksperensiá depreshon. Anto tur esei ora bo yega na e etapa di e pubertat, manera nan ta bisa na spañó, ta e momento unda e toolsnan ku un mucha tin en edat di teenager no tei. Un mucha ta distraí hopi mas fásil. Ta buska mas kos pa hunga. E ta deskonektá di dolor mas easy. Ora bo ta un teenager, no. Anto i nan ta e proseso unda bo ta konstruí bo personalidat. Ok? 12 aña bai ariba, bo personalidat ta bin. Anto era bo tin mas bos. Si nunka na nos kas e tabata bon bini, yora, sinti tristo, e perde, es, si no semper bo mester gana, si bo no mag di no bai mucho bon na skol paso esei kaba ta duna bo un lugar na famia. Anto tur esei ta hunga un rol ku ta yuda ku un mucha ta eksperensiá e sensashon. Atrobe Un mucha por yama depresion kisas, loke no ta un depresion. P'esei ta hopi importante ku na momento ku nos ta dilanti di sierto sintomatologia, por ehèmpel, un mucha no ta hunga, un mucha ta distansiá, un mucha ta hopi será, Mi no ta papiando di famianan ku su forma di ta ta mane mas shine. Ok. Si bo nase di un famia shine, come on. Esei ta kon bo ta No bin komportá. bisa mi ki ki pasa ku mi yu. Sí. Hello, el a kopi bo famia. Sí, sí. Bo no mester ta preokupá, pero si ku su komportashon ta kambiando i i obviamente direktamente ta afektá su kalifikashon, tur esei. Anto esei ta por ta síntomanan ku ta indikando ku algu ta pasando. I e mihó forma di mi tin un idea mas presis ta mi ta akudí na un profeshonal di salud pa por yuda mi deskartá. Kisas ta un proseso episódiko, por ehèmpel, separashon di mi mayornan ta algu hopi traumátiko. Muchanan ta keda ketu bai ku e speransa ku un dia lo bini, ku mayornan lo bin serka bèk atrobe. Esei ta un eksperensia hopi, hopi traumátiko. Pa mucha ora su mayornan ta separá ku otro. Ta importante pa papiel, so mi ta ripará Yes. ku tin ora e ta pasa i i bo ta bisa ok bo sa ku ta e e mihó opshon pa e futuro di e dos personanan adulto, pero e mucha no sa esei. Korekto. Anto no tin hopi biaha e momento i espasio pa bisa hey, bo sa na na su kapasidat na su edat Korekto. ku bo ta kombersá i papia sigur'é ku bo stim'é ainda ku tur esaki Korekto. nan, no? Sí. Tambe i i nan mi kier agregá un kos hopi importante. So, hopi biaha nos komo adulto hopi fásil nos ta yega na e konklushon ku ok anos no no mester sigui, pero nunka buska ayuda, bèrdat? Ja. Anto nos mes como adulto no tin e, e madurez y habilidad di deal cu temperamento di otro, di um, acepta e diferencianan entre ami y otro, of acepta quizás cu ami tin un problema, cu ta e razón pa cual e relacion ki no ta bayendo. Anto nos caminda mas fácil ta, ok, ban laga otro. Anto nos ta expect cu nan si por management nos uh, decision tin biaha rubes. Ja. O tin biaha no hopi bon pensá. O tin biaha si prom, sin busca ayudo promé ku mi decidí ku ami no mester ta mas eh, ku bo mas. Pero inan atrobe ta bai back na na um, Ku por ta bo tin hendenan ku no ta pensa ku esei ta algu ku mi ta hasi. Pasobra e relashon ta entre nos dos. Anto si por ehèmpel mi ta papiando kulturalmente no, kosnan ku mi ta skucha, ta ku por ta un hende ta bisa, ya mi ta sinti ku kosnan ta bayendo bon, por ta mi ke buska bo sa un ayudo profeshonal, bai abo promé pasobra abo ta e problema. Anto por ta e hende ta disidí, ok ta bon, ami ta bai. Bo sa, bai buska ayudo. Ok, amo hasi mi parti, pero mi ta sinti ku tòg abo tin ku hasi bo parti. Anto eri, bo sa, por ta e hende hòmber ta bisa, No, ami ta bai lugá di hende loko, òf bo sa ku di biahe ta Ok. algu manera, no por. Mi kier agrega algo hopi importante. Un profesional den den área di terapista di pareha mester sa ku un terapia di pareha no ta di un hende so. Correcto. Ta di pareha. Kermen un di e rekisitonan básiko i. kasi asta indispensabel ta ku otro mester t'ei. Sea ku e kier paso tin biaha un terapia di pareha ta bai yuda e hende realisá ku ok ami ta un problema den e relashon. Enton mi tin ku bai traha ok anto e ora bo ta tuma e desishon di traha individualmente. Bo ta bai traha den e situashon ku a no ta yudando relashon. Pero bo e ta hopi inhusto i mayoria di biaha e no ta bai ku un hende so ta buskando ayudo. Korekto. Kisas e ta hasi ku bo por dura un tempo mas den e relashon. Pero na final di dia ta bai sosodé ku bo ta bai fatigá i kansá pasobra bo so no no ta bibando e relashon no ta entre bo so. Relashon ta entre abo i un otro. Korekto. I e otro ei ta hopi diferente na bo. Anto si ya kaba ta kompliká pa mi komprondé mi mes mi so, djis imaginá komprondé otro hende. Asina mes. I José, ora ku bo ta haña por ta ban bisa un hende hòmber ku ta bisa, bo sa mi kasá bai laga mi, anto nunka mi a pensa ku bo sa mi mester a buska ayudo, anto kosnan a bai ban bisa fei man no, ya ta den un punto mas eskalá, mi a tende storianan ku hende hòmbernan ta sinti manera oke mi a pèrdè tur kos, anto bo sa kos ta bai yendo hopi hopi leu, anto yori nan ta buska ayudo. Hopi biaha un hende den e momento ei por sinti manera un tiki manera ok esaki ta mi last chance mi ta bai purba duna e e e profesional aki un chance pero kiko ta algo ku Jose por bisa hendenan ku bo sa uno no lag'é yega asina leu pero tambe si ya bo ta einan ku ta ok ku tòg bo ta buska ayudo ku no ku bo ta pensa ah ya mi a pèrdè tur kos anto mi tin nada mas pa pèrdè. Yes. Mi ta bisa ku tanten nos tin rosea i nos ta realisá ku e persona ta balioso. Tin bia pa realisá esei nos mester bai e ekstremo ei. Ok. So, tin biaha mi tin e pareha na mi banda, anto mi no por wak e beyesa di e ta na mi banda. E beyesa di ku e ta e mama di mi yu òf e tata di mi yu òf wherever. Te ora bai asina leu. Den e kaso maskulino, semper por a usa esei komo un alternativa. E no ta un garantia, nada ta un garantia, pero semper por ta un alternativa. Tin kaso unda hende ta ya kaba den korte òf divorsiá kaba, pero despues di divorsiá i i bai Tin otro relashon a realisá ku no, e no ta bai. Ainda mi, mi, mi kurason ta di otro hende. E, e experiencia ku mi a biba kisas ku mi pareha den e momento ei ta ta e pió. Esei ta ta e pió muhé, esei ta ta e pió hòmber. Pero ora mi a bai den otro relashon mi ta realisa, hepa, no, no, ayanan ta ta tin ta tin kos mas mihó. So, nos tin ku realisá ku ora nos ta den un proseso di un relashon ku a kaba i otro ta kuminsando, nos ta den un proseso di enamoramiento i den e proseso ei nos mente no ta sufisiente, nos pia no ta den tera ainda. Enton nos ta idealisá e relashon semper. Enton despues nos kuminsá eksperensiá esei. Enton semper e ta un opshon. Purba buska un ayuda, no dòs hermeder kiko e situashon ta, semper lo ta un alternativa ku por kisas trese un un reenkuentro bèk. E ta tuma tempo, e no ta algu awe pa mañan, pero ta un kaminda ku sigur hende por kana. Korekto, i mi ta kere ta algu ku atrobe no, dor di kon nos a wòrdu sosialisá e ta mas komun ku si un hende muhé bisa ku, hi bo sa mi kier Mi kier save e kos ki, mi kier buska ayudo. Un hende ta bisa nan manera, ey great, bo sa, mi ta spera tur kos bai bon. Versus ku ora un hende hòmber ta trese esei dilanti, nan por ta su amigonan òf bo sa, otro hende hòmber den famia, nan ta bisa nan, ki pasa bo? Tin e muhé, pakiko bo ta, bo sa? I mi ta kere ku ku einan tambe ta ya na adulto den un eksperensia nobo di bida, bo ta wak ku bo ta. Kasi, ki otro palabra bo ta minimalisá un emoshon ku e hende tin. Korekto. Ku esaki ta siendo mi doló, pero mi kier hasi algu erover. I dor ku bo tin e otro hende hòmbernan rònt, i si nan ta un imágen, un hende ku nan ta atmirá òf algu asina, ta bisa bo, no, ki pasa bo? Anto por ta bo ta bai kai den e, oke, mi no ta bai buska ayudo. Anto Korekto. despues bo ta regret òf bo ta. Um, sei tambe ta algo ku, ku, ku mi ta lesa hopi, ku um, Hende hòmbernan ta bisa despues no ku por ta mi a mi a wak red flags pero mi no a wòri pasobra ku komo hende hòmber mi no ta papia di e kosnan aki. Mi no ta bai konta un amigo ey bo sa tal kos a pasa i esei no a sinti mi bon pero mi ke papia ku un hende pasobra mi ta sinti inkonfortabel òf el a hasi tal kos ku mi òf el a papia di un forma ku mi mi ta kere esei no ta akseptabel pero Ku ken bo ta papi'el si bo no tin un espasio unda ku bo ta sinti konfortabel? Korekto. Hopi hende tin biaha tambe den e kaso di pareha i hende hòmber ta bisa, M'a hasi tur kos pa e kos no a kaba asina. Anto mi ta hasi pregunta, kiko ta tur kos? Kuantu hende bo a pidi konseho? Ken bo pidi konseho? No ban papia ainda di profeshonal den área di sikologo. Bo a pidi un konseho nèt un ku no tin e sufisiente e background su tras di relashonnan stabil, ki bo ta expect nan ta bai bisa bo. Anto mayoria di biaha ta asina. Anto otro kos ku mi ta puntra, boso a hasi terapia kaba? No, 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 no. Ok, anto era bo no purba tur kos. E ego tin biaha tin mas power ku e valor di mi pareha i mi yunan. Korekto. José, si tin kosnan ku bo ta bisa, um, bo sa trahando na Stichting Hunto na Aruba, bo ta wak i bo ta bisa, bo sa e kosnan aki ta preokupa mi i um, mi kier pa hende sa um, esaki i sa ku tin un ayudo p'ele. Kiko ta e kos ku ku ta preokupa bo mas um, den lokal ku ta salud mental i en kuanto e por ta en general pero en kuanto hende hòmber tambe? Ok. Uh, importancia pa hende comprende ku e hecho ku mi ta experienciando cierto sintomanan no pone no ta pone mi den cierto categoria. Ok. Pa nos please uh, evita e label. Ok. Eh, hopi bia nos ta bai tras di label, anto nos ta kana ku ami ta tal kos, ami ta esaki i mi ta pensa den e parti di salud mental. Sí, nos tin eh, loke nos ta yama e trastornonan di personalidat, pero nos ta papia di un trastorno di personalidat, nos no ta papiando di funshonabilidat den e persona normalmente. E ta un persona hopi disfunshonal, hopi. Um, Esei hopi importante. Si bo ta experienciando cierto síntomanan, eh, mi ta recomenda pa verifica, bai cu bo dokter di cas. Papia cu ne dokter di cas ta haci un especie di pre-screen. Anto e ta, si e ta considera cu hey, e cos di bo ta algo emocional, algo mental, y ora bo ta wordo referi na nos. Stichting Hunto, tin anto di nan nos ta hasi nos nos prome paso ku ta evaluá si ta un kaso ku mester ta serka nos, si ta un kaso ku mester bai serka instansianan manera das o instansianan o social zaken ta un tema sosial o si mester bai na respaldo pasobra ta algo mas es es kompleho. No tene miedo di pensa ku bai bishit'é E ku e dudanan aki ta pone bo den un kategoria. Okay. So kiko ta pasa ku esaki? E ora hende ta akudí ora e situashon ta un poko mas kritiko. Ja. Mas tempran bo ta deal ku algo, mas menos tempo bo ta tuma den un proseso di eh, atenshon ku psikologo òf psikiatriko. Mas lat bo ta atendé, e ora mas um, Mas tempu e ta bai tuma pa bo por pasa e over di dje. Uh, anto esei mi ta kere e tin e conscientie e purba um, reconoce bo mes, bo, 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 bo forma di ta, ken bo ta. Y si bo ta experienciando algo awe, esei no ta determina bo como un persona cu un dificultad cu salud mental. Hace hopi higiene mental, Mm -hmm. si, hace hopi higiene mental cu bo mes. Ta un kos hopi interesante pa bo por mantené un bon salú mental. Great, José. Mi ta haña ta hopi importante e puntonan ku bo a menshoná. Um, un di e puntonan hopi importante ta ku na Aruba nos tin un sistema hinká den otro. Bo tin un dòkter di kas ku ta bo promé paso unda ku bo por bai i hiba e, e preguntanan aki. Tin ora mi ta wak asta riba Facebook hende ta hasi preguntanan i mi ta bisa, mi ta bisa uno, um, Mi ta henti tristo ku por ta bo no tin un persona den bo serkania ku por kontestá e preguntanan aki pa bo. Pero di dos lugá ku nos tur tin un dòkter di kas, anto ku esaki ta e tipo di preguntanan ku bo por hasi i nan ta konektá ku e diferente instansianan. Den pasado e tabata mas limitá, esei ta un realidat, pero ya pa un tempu kaba Stichting Hunto por ehèmpel ta drei i ta un opshon tambe ku ta ku ta redusí e e proseso aki, no? Bo ta haya atenshon psikológiko por nada, bo no mester paga. Nos tin un año y mei den e parti di atencion psicologico, pero tin otro departamento haciendo otro funcionnan tambe. Anto nos tin un bon un equipo multidisciplinario cu ta atendiendo, tin especialistanan pa mucha tambe, psicologonan cu ta ayudando, atendiendo parti di mucha, haciendo valoracion tambe, pa tur e desafionan cu e mayornan tin cu tur e temanan di trastorno di desaroyo. ADHD, autismo, tur e konan ki ku ta un challenge. Mi ke remarká lo siguiente, e ta hopi importante pa nos komo sosiedat rekonosé ku sperensiá tristesa no ta pone mi den kategoria di un persona depresivo. Si mi perde, m'a perde un ser kerí, mi no mester ta hariendo. Mi no mester tin smak di bai trabou. Mi mester sinti down. Si m'a perde un relashon, mi mester sinti down. Correcto. Si uh, mi mayornan a separá, e yunan mester sinti sin smak, sin gana di hasi nada. Anto, pa nos por rekonosé esei, uh, pa nos por ta aware di nos mes ku, ey, no ta pasando nada rond ku mi. I ku otro, ku si bo tin un kolega ku su mayor a kaba di fayesé òf un familiar ku bo ta dun'é espasio pa e ta down i pa e por ta no ta bai tin mesun konsentrashon, por ta e no ta bai ta mesun ku e persona ku e tabata ta na trabou, pero bo ta dun'é espasio. Anto nos no ta pone e preshon riba otro hende ku ya oke bo tin ku sinti bon. Korekto. So nos tin den e parti di depreshon e nos tin e e realidat ku nos tin ku diferensiá e parti físiko. Parti físiko ke men ku bo por ta depresiv pa un problema di tiroide. Ok. Esei ta un rason pa kual bo por bira depresivo, un problema hepátiko tambe. Bo por ta depresivo tambe pa pa rasonnan médiko. Ok. Sierto medikashon manera medikashon tin biaha di hipertenshon òf sierto medikashon mes ku bo ta haya pone bo tambe por pone bo den un sintomatologia depresivo por e ta dor di e medikaksi ku bo ta tumando. Bo tin tambe depreshon tambe sikológiko, esei tin te maken ku maltrato, ku eksperensianan den pasado. I bo tin episodionan ku ta parse un depreshon pero ku ta un normalidat di un proseso di un hende. Den e eh, parte latinoamericano eh, eh, tin un tipo di, di tristeza con una también depresión del lunes. Ok. Cuando trabajas lunes Blue a viernes. Monday. Sí. E tiene na mas caminda, dus Yeah. mi ta kere ta universal. Yeah. Ajá. Anto sei ta hasi ku ya sabre domingo mi ta full disconnecting anto ya luna llega y ta Ah, ajá. Ok, it's fine. Ta normal. E ta sí. normal. Anto, hende tin biaha ta comensa hasi etiketa o label. Ah, mi tin un burnout por ta. Hello. Nos mente a wordo crea, su porcentahe mas alto a wordo crea pa distraccion. Nos mente a wordo crea pa enjoy, pa disfruta. Yes? E globalisacion, e industrialisacion a pone nos den un context unda nos tin cu inverti tanto tempo pa nos por consigui placa y nos por sostene famia cu e tempo di ta enjoy bida mes ta menos cada vez. Entonces ei por haci nos cu nos por ta depresivo tambe. José, hopi hopi danki. Mi tin cu bisa cu e informacion cu cu bo a duna awe ta ta hopi um, nice. Mi ta haña hopi humano. Mi ta kere ta cosnan cu hopi hende ta ta a experiencia of conoce un persona cu a por ta sinti cosnan asina. Y mi kier bisa tambe cu si bo ta scuchando, um, ta un tiki mas empatetico cu cu e otro hendenan rond di bo. Um, manera José a menciona, si un hende a kabi pasa dor di algo difícil, dun'é su tempo pa e recuperá. Tur hende ta diferente, dus e tempo ta mustra diferente. Pero pa asina hende por yega bek na ta e persona ku nan tabata. I por ta te asta, mi ke men si bo ta pèrdè un hende hopi importante di bo bida, por ta bo no ta bai ta. completamente e persona cu bo tabata antes, pero cu ta parti di un proceso. Um, algo mi ta haña tambe hopi importante cu a menciona te parti medico, mi ta kere atrobe bayendo back na esey, um, hasi uso di e toolsnan cu nos tin na Aruba. Nos tin um, un AZV, nos tin un, un dokter di cas cu por atende bo, ta cosnan cu no ta costa nos placa, um, papia cu nan pa nan por hasi e screening, nan, nan tin suficiente conocimento pa wak, ok, si por ta purba saca afó, si ta algo um, físico, médico relatado, of por ta un remedi, por ejemplo. Y nan por referí bo e pa pa un di e instancianan. Claro, semper bo tin un opcion cu si bo kier un ayudo uh, mas lihé of bo kier haci camina priva, esey ta bo opcion, pero sa cu tin ayudo eifonan. Correcto. Cu no ta bay costa bo placa. Um, José, Bo deseo mi ta asumí tambe ta pa nos por yega um, na dia di hende homber ku tin zero suicidio um, Correcto, di sí. hende homber. Um, si tin un, un último palabra di aliento ku bo por duna por tanto e hende hombernan ku ta struggling ku e pensamentonan aki, kiko esaki por ta? Ok. A pasun ku ta rond di hende homber eh, tin cierto creencianan tin biaha rond di e, e suicidal poblacion. Eh, un di su creencianan ta si un hende ta bis'é e no ta bai hacié. Ocho di cada dies hende cu a bis'é cu e ke mata su curpa a hacié estadisticamente. Okay. Ke men e estadistica ta hopi halto. Ke men nunca toma un persona cu a papia di esey eh, no na serio. Tome hopi na serio, dune sopor. Ora un hende papia di cu e ta pensando mata su mes, Loke e ta bisando ta mi kier wordo yuda. Yes? Si bo ta bibando e pensamentonan, bo ta bringando ku pensamentonan asina i bo no sa ki pa hasi kuné, akudí na e instansianan konserní, buska ayudo mas lihe ku bo por, papia esei ku bo famia. Papia esei ku bo famia. Ken ku ta papia ku nan, ekspresá bo mes, Mi tin pensamentonan di hasi daño ku mi mes. Ok? I si esei, esei, esei sosodé, sigur e ta bai yuda nos redusí. E di dos, no husga bo mes dor di e pensamentu. Ok. No pensa ku bo so ta eksperensiando esei. Den e poblashon di hende hòmber ta ménos kantidat ku ta eksperensi'é, pero e kantidat ku ta hasié ta mas ku hende muhé. Hende muhé su poblashon ta mas halto ku ta hasiele, pero ta ménos ku ta logr'é. Correcto. Kiko ta hasi ku hende muhé ta papia mas? Ta mas fácil pa buska ayuda i ta mas fácil pa bisa mi kier hasi esei. I intervení, pasobra ta bisa un hende i un hende ta bin intervení. Korekto. Anto, si ami sa ku mi pareha tin difikultat, òf mi yunan, òf mi mama, òf ken ku ta, a bisa esei kaba, e famia kon ta? Ta mas alerta. Nos ta mas, ey, Pendiente, pendiente, sí. ey, no laga e hopi su so, ey, ban wak ku nos ta yud'é. Pero dor ku nos pensa ku ta fuerte, anto e ora e pensamentu tin bia ta kuminsá bira un intenshon i despues e intenshon ta bira un akto mes i tin biaha dor di ku nos hende no ta no spek esei di nos komo hende hòmber e e posibilidat di ku e ta wòrdu konsumá ta haltu. So nos ta niun hende ta pensando ku ta bai pasa. Niun hende ta pensando ku si mi ta será na mi kamber ta pasobra mi ta sosegá. Mi ta bai kaba ku mi bida, no? Tu buska ayuda mas ku bo por. José, hopi, hopi danki pa um, conversa un rato cu mi tocante e topico aki. Mi ta aprecia e tempo. Um, y sigur si ban bisa bo cuminsa scucha mi ta caminda, no worry, bo sempre por bay back riba YouTube, bo bay back riba Facebook pa bo haya e, e audio aki. Um, y tambe lo ta available riba um, bo favorite podcasting platform, sea si ta Spotify, Apple Podcast, unda bo por scucha. Compartí esaki con hende si bo ta sinti que ta tin informacionnan importante y relevante. Hasi e conversacion accesibel den bo famia, riba dia di hende homber por ta esaki por ta un bon momento pa check in cu e hende hombernan rond di bo, puntra nan con ta bayendo cu nan y ta willing pa scucha. Um, danki un bia mas pa tune in. Mi kier acorda boso cu ta bay tin e giveaways di fin di aña. Laga mi sa cua ta ta bo favorite episode um, di e aña aki. Kiko bo a siña. Um, nos ta bay tin e question boxes nan riba um, Instagram stories. Pero bo manda nos un message tambe si bo ta pensa het un tiki mas largo. Y bo ta participa pa gana fun giveaways. Stay tuned riba e stories pa bo kiko e giveaways tan ta tambe. Danki of course to mi awesome sponsors La Roche, Febreze y Total. I appreciate you. Anto mi te back otro siman ku um, boso stories. Otro siman pa spill the tea. Mi te bai konta eigenlijk kua ta boso favorite episodes dan y kiko boso siña. Boso mi ta um, hopi curioso pa sa. Anto, yes. Follow me on Instagram. Anto, yeah, stay tuned. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!